So mae'n Harad, mae'n gweithio efo mentoriaeth a gyrraedd yn Abertawe, ie? A mae wedi bod yn gwneud prosiect Big Brother efo plant rhwng 15 a 19, ie? Oedd e rhwng 3 ar 10 a 15. Be o'ch chi'n meddwl o'r gwyddgorddo gyda allan o'r prosiect yma? O ran prosiect Brawd Mawr, fel mae fe'n rhywbeth eitha cyfoes I bobl ifanc a rhywbeth maen nhw wir gallu uniaethu 'da. So, o bod yn rhan o'r prosiect mae'n gyfle wych I ni fel cwmni sy'n gwneud gwaith ieuenctid trwy gyfrwng Gymraeg. Achos am y tro cyntaf, yn enwedig yn Abertawe, mae agwedd y bobl ifanc tuag at y Gymraeg gallu bod yn eitha dim negyddol, ond maen nhw'n tueddol o gysylltiau gyda'r stafell dosbarth a ffurfioldeb ac academia. So oedd y prosiect yma yn gyfle wych I nhw allu defnyddio'r iaith tu fas i'r dosbarth mewn cyfle fwy cymdeithasol, a oedd e'n wych I ni weld achos oedd dim rhaid I ni ymyrryd o gwbl yn ei defnydd o iaith nhw, nhw jyst yn defnyddio fe'n naturiol. So fi'n credu oedd e'n falle prosiect arloesol mewn ffordd, fel trwy defnyddio'r blog hefyd, oedd bobl gallu gweld beth oedd yn digwydd gwaith ieuenctid trwy gyfrwng Gymraeg, a oedd e'n mynd mas yna I unrhyw un gael weld. So oedd hwnna'n gyfle wych iawn I ni, a ar ôl I ni wneud mae prosiectau tebyg ar draws Cymru gyfan yn dechrau sy'n wych. A bydde hwnna ddim wedi gallu digwydd heblaw bod y blog lan yna yn dangos y gwaith I gyd. So mae'r arbrawf wedi bod yn beth da. Ydych chi'n neud yn blwyddyn yn yr ha yma? Ie, ni'n gobeithio wneud eto yr gwasanaeth ieuenctid, a fel wedys I, mae'r gwasanaeth ieuenctid a Menter Caerdydd yn neud yn hanner tymor. So, sy'n dangos, maen nhw wedi cael yn amlwg cael ei ysbrydoli gan y blog sydd fan yna. A mae hwnna wir yn y ffordd mlaen I gwaith ieuenctid yw defnyddio'r we, achos mae fe'n ffordd fwy gyfoes o gysylltu â bobl, a hefyd oedd e'n creu cymuned ar-lein, fel bod pawb gallu cadw mewn cyswllt, nid jyst y bobl ifanc, ond fel rhieni nhw a ffrindiau nhw I gyd. Diolch yn Harad.